dan keu bandum jajaran kami trok sagoe. Meunan cit penghormatan ulôn kepada Ketua PA dan mandum jajaran. Penghormatan ulôn keu mandum Pak Geuchik nyang ka lheueh neudeungoe bunoe geujok kata-kata sambutan ban mandum Geuchik. Alhamdulillah, seumangat meuapui-apui dan insya Allah peue nyang ka geuneuk lé Pak Geuchik bunoe, alhamdulillah, mudah-mudahan teurimong mandum. Meunan cit penghormatan ulôn kepada tokoh, kepada banmandum peringkat gampông, peringkat camat nyang hadir bak uroe bahagia nyoe, dan keu bandum para undangan, dan juga keu bandum panitia penyelenggara acara meukhanuri bak uroe bahagia nyoe. Alhamdulillah, Allah beugeubri geutanyoe pahala nyang setimpal nyang ka teupeue uroe nyoe. Abu-abu, teungku-teungku mandum, seubeuna jih peue nyang ka geumarit bunoe, leubeh nyoe lagée ka geupeutrang padub droe bunoe kon, karena peujuangan geutanyoe, partai PA nyoe keu lagée partai sén seulabén. Uroe nyoe peugah Delat, singoh peugah Demokrat, Daulat, dan lain sebagai jih. Uroe nyoe peugah nanggroe, singoh peugah nasional. Tanyoe hana. PA teutap PA. Kukuh Partai Aceh nyang ka ureuëng syik geutanyoe geuteumeung di Helsinki, di sideh. Jadi memang cie geutanyoe sampai